Les contes du cercueil enseveli, conte 4. Le diable amoureux. Son cœur battait, à mesure que les tambours enragés aspergeaient d'inquiétude les visages noirâtres des damnés, transpercés par leur potence. Une urgente frénésie animait les remparts brûlants du démon, traversant les champs aiguisés par la torture et le sang. L'épine fit soudain place à la rose, le supplice à l'extase et, tragiquement, la terreur à l'amour. Le diable était tombé amoureux. Et ainsi sa souffrance d'émanation indigeste devint subitement des plus ridicules ressentis. Il saisit le pays lointain d'où sa détresse lâchait autrefois son écho et s'en sentit profondément pathétique. Quel mirage infâme avait voilé ses yeux endoloris depuis ce déroulement incessant de vie et de mort? Avait-il assisté à un défilement de fantômes aigris, de voix ensanglantées et de rivières cadavériques, sans avoir jamais effleuré de douleur aussi pure que celle-ci? Hélas, le tragique sort du diable fut irrémédiable. Son feu portait désormais en lui le sceau de l'éternel engouement, de l'incontrôlable passion et de l'insoutenable insatisfaction. Une malédiction terrible avait frappé cet enfer et s'élargissait à mesure que le regard du diable déchirait les ténèbres pour atterrir sur la peau taciturne d'un ange déchu. Cet ange n'eut pas plus de beauté que les plus ignobles créatures qui tapissaient les murs charbonneux des abîmes. Presque monstrueux, son effroyable figure était ornée d'un inesthétisme inimitable. Des traits inélégants et disgracieux pendaient de son visage, et envoûtés par leur difformité. La créature qui, n'étant cependant pas la plus abjecte des émanations et foulait les chaudes pierres des enfers, éloignait d'elle toute curiosité amicale par le simple biais de sa présence invisible. Elle demeurait pourtant bien là, n'ayant point de quoi attiser toute impression, ni de quoi frapper les cases cloîtrées des esprits par une vive émotion. Aussi les lames de l'incompréhension enlacèrent les démons subjugués par ce spectacle insensé. « Que vous plaît-il » disait-il. Ô Seigneur des sanglots, maître du noir et de l'infamie, époux des cauchemars, en cet être que nos plus basses vipères lucifériennes peuvent égaler avec aisance. Quel sortilège curieux, quel prodige méphistophélique a bien pu dégrader votre royauté inconditionnelle à une admiration scélérate? Et envers quel être? Pas même les aberrantes créatures du ciel n'en ont voulu. Et le voilà bien écrasé par le poids grotesque de sa laideur. Ô serpent des mots et des hurlements, qu'as-tu donc sifflé à l'oreille du souverain des égarés? Puisse le voile calomnieux s'embraser, accoucher d'une poussière empoisonnée que nul ne pourra frôler. J'invoque le fantôme du silence, répondit-il, et le couche sur vos lèvres ingrates, ô disciples embourbés dans l'ineptie. Cessez vos injures venimeuses et comprenez enfin l'ânerie qui guette vos esprits inconséquents. Vous n'avez point mes yeux, perfides infidèles, frappés par la maladresse que vous êtes. Puissiez-vous comprendre enfin que cet ange merveilleux est à mon être un flacon d'éternité, que ses formes asservissent les monstres cachés sous ma peau de feu, et qu'en ces traits captivants, je m'étale, me languis et je meurs.